بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. ТӀаккха 56-гӀа суннат ду вай. РогӀехь хьадогӀуш дерг иза سنة دعاء ركوب الدابة. Иза са долуш йолу хӀуманна тӀехуучу хенахь деш долу доӀа. Са долу хӀума лууш ерг кхузахь, хьалха цара лелош хилла йолу шайн новкъа багӀарехь, бахкарехь лелош хилла йолу эмкалаш, тӀаккха говр ерг, бӀаьрз ерг, и санна йолу хӀума ю. ТӀаккха цу юккъе тахана адам тӀехууш йолу хӀума ю, вай лелош йолу хӀумашех, тахана говрнаш тахана лелош ю, эмкалаш лелайо. И санна машен ерг, кема дерг, автобус, кхин ерг оцу юкъе гӀур ю-кх. Цхьаболчара оцу юкъахь даже лифт ю, иза тӀехь хьагӀ йо. ДӀавоьдуш тӀехууш йолу лифт. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна Ӏамадо боху: أن نذكر الله في كل أحوالنا. Вай Дела хьахаво хӀора хьолехь, муьлххачу хьолехь вай долчу хенахь, и Дела хьахавар вайна цо хьоьхуш хилла ду даима. Цуьнах ду боху цо, أنه كان يذكره عند ركوبه للدابة. Цо ша цхьа са долу йолу хӀуманна тӀехуучу хенахь, цо цигахь хьахош хилла волу Дела, иза а цо вайна хьоьхуш хиллачарах ду боху. ТӀаккха цигахь цуьнан سنة معلومة ду боху, билгал долуш долу суннат ду. Ӏали ибн РабиӀа бохучо дийцина, цо элира боху: شهدت عليا. Шена гира Ӏали вуй, иза турпал Ӏела. Паччахь хилла и бусулбанех. أتي بدابة ليركبها боху. Цуьнан тӀехууш йолу хӀуманах дабба боху, лаьтта тӀехь йолалуш лелаш йолу хӀуманах дабба олу Ӏарбийн маттахь. Делахь суна лууш дерг аьлла, и дош далийначу хенахь лууш дерг я говр ю, я эмкал ю. ТӀаккха тӀехаа хӀума ялийра цуьнан боху: فلما وضع رجله في الركاب. ТӀаккха хӀун яра, ког тӀебуьллуш йолу метте ког биллина, шен хьалавала кечлучу хенахь, Ӏелас элира боху: بسم الله аьлла, кхуззу. فلما استوى على ظهرها боху. Оцу тӀе хьала а ваьлла, оцу тӀе охьахиъначу хенахь, цуьнан букъа тӀехь ша дӀатарвеллачу хенахь, الحمد لله элира цо боху. ТӀаккха аьлла цо, Къуръан аятехь далийнарг, сурат Зухруф чохь хьахийна ду иза: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. Хастам барца, массо а кхачам бацарх цӀена ву-кх и АллахӀ боху маьӀна ду цуьнан. سبحان الذي, массо а кхачам бацарх цӀена ву ша верг, سخر لنا, вайна муьтӀахь йина волчу хӀара, ай, и тӀехууш йолу хӀума. وما كنا له مقرنين, вай ма дацара хьуна, и хӀума вайна муьтӀахь ярехь ницкъ кхочур дерш, вайна и дуьйна, вайна оьшучу балхана и лелая, хьажа, и муьтӀахь йина, и подчинить е, ду-кх оьрсийн маттахь аьлча, тасхира, хьуна хӀума муьтӀахь дар, хьуна атта дар, хьуна лууш кепара и хилийтар ду. ТӀаккха вай вешка и диллича, вай ницкъ кхочур ма дацара боху и хӀума дан. ХӀунда аьлча хӀинца и вайна хаьа, и говрнаш, эмкал, кхин ерг хьо тӀе а хиъна, ахьа дуьрста озийначу агӀор дӀа а воьлхуш, ахьа саца аьлча сацуш, дӀайо аьлча, муьшкаш дӀа а воьдуш, адамна муьтӀахь йина ю-кх уьш. Кхин йолу хьайбанаш цхьаерш ма яц иштта муьтӀахь, яций? ТӀаккха Дала субхьанаху ва таӀала муьтӀахь йина и хӀумаш адамна. وما كنا له مقرنين, вай ма дацара хьуна оцуьнан ницкъ кхочур долуш, وإنا إلى ربنا لمنقلبون, баккъалла вай, вай Деле доьрзур долуш ма ду вай, боху цо. И олий, иза Къуръан аят дуй деанарг, оцу аятехь деанарг, доӀа санна и дала а дой, ала а олий, ثم قال, тӀаккха алара цо боху, الحمد لله алара цо боху, кхузза. Кхузза الحمد لله олий, тӀаккха кхузза الله أكبر алара боху цо. И аьллачул тӀаьхьа. Юха олура цо боху: «Субхьанака», Деле бохуш ду иза, кхачам бацарх цӀена ву хьо бохуш, Дела хастош олу дош ду иза: «إني قد ظلمت نفسي فاغفر لي». Аса сайн дегӀан зулам дина, суна гечдехьа, везан Дела, боху цо. «فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت». Баккъалла къиношна гечдеш ма вац хьо воцург. И дешнаш ша аьллачул тӀаьхьа, тӀаккха велавелира боху Ӏела. ТӀаккха Ӏела велавеллачу хенахь, тӀаккха хӀара хьадис дуьйцуш волу Ӏали ибн РабиӀас аьлла цуьнга тӀаккха. Иштта: «من أي شيء ضحكت يا أمير المؤمنين?» аьлла. «Хьо стенах велавелла, я амир ал-муъминин?» аьлла цо цуьнга. ТӀаккха цо, Ӏелас элира боху: «رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم». Шена пайхамар вайра, Ӏалайхиссалату вассалам, «صنع كما صنعت». Ша дийриг дира цо. Ша дийриг даа дина, ша олург ала аьлла, «ثم ضحك», тӀаккха велавелира и аьлла цо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. «فقلت», тӀаккха ша элира боху: «من أي شيء ضحكت يا رسول الله؟» Хьо стенах велавелира те, хӀай Делан Элча, аьлла ша хаьттира боху цуьнга тӀаккха. Вукхо хӀинца шега хаттаре терра. «قال», тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «إن ربك ليعجب». Баккъалла хьан Дела цецволу хьуна, «من عبده», шен лайх, «إذا قال», цо аьлча: «رب اغفر لي ذنوبي», Везан Дела, гечдехьа суна сан къинош, «إنه لا يغفر الذنوب غيرك», хьо воцург къиношна баккъалла гечдеш кхин цхьа а вац-кх, бохуш долу Деле и доӀа дича, и АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шен лайх цецволу хьуна аьлла, и суннат хьахийра цо боху. ТӀаккха окху шайх РагӀибас боху: «فهذه سنة جميلة نذكر فيها الله بأذكار كثيرة». Оцу доӀан юккъехь дуккха азкараш хьахдарций Дела хьахаво вай боху. Оцу юккъехь и Дела вайх цецволуш долу доӀа тӀехь хьахадо вай боху, тӀаьххьара и хьахийна дерг. ТӀаккха мел атта суннат ду и, мел сийлахь суннат ду и боху. Цхьаболчу Ӏеламнаха и хӀара деана долу, Ӏелас дийцина долу хӀокху хьадисехь дерг, иза а догӀу новкъа ваьлла воьдуш, цхьа гена новкъа воьдучу хенахь хӀуманна тӀе хаар а доцуш, хьо Ӏаш волчу шахьарехь, хьо Ӏаш волчу меттехь дуй, гена некъ бан гӀерташ хьо вацахь, иштта цхьа хӀуманна тӀе хиъчий, и дар дика ду аьлла цара. Эццехь лелаш суннат ду аьлла. Сафаре воьдучу хенахь, догӀу гена новкъа хьо цхьа воьдучу хенахь, Ӏабдуллахь ибн Ӏумарс дийцина, кхин цхьа хьадис ду. Оцу хьадисехь деана дерг гена новкъа волчу хенахь, иза дар гӀоле ду аьлла хьахийна цара иза. И хӀун хьадис ду аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «إذا استوى على بعيره», боху, шен эмкал тӀе и хуучу хенахь, «خارجا», ара волуш, ай, цхьанхьа гена новкъа, сафар олу цунах Ӏарбий маттахь, сафаре воьдуш. Вай мазхӀабехь цхьаболчу Ӏеламнаха и билгалдеш, 6 километр некъ бар дуй, иза гена вахар лоруш ду аьлла цара. ТӀаккха Ӏеламнаха цу хьокъехь дуккха дешнаш ду даьхкина, цуьнан барам билгалбеш. И гена новкъа волчу хенахь, «خارجا إلى سفر كبر ثلاثا». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу гена новкъа ша волчу хенахь, шен эмкал тӀехиъчу хенахь, «الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر», олий, кхузза такбир дора боху. ТӀаккха хӀокху вай доӀа, вай хӀо дийцина долу доӀанехь хьаха ма-дарра: «سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون», бохуш долу доӀа алара цо боху. И доӀа олий, тӀаккха кхидӀа, тӀаккха доӀа алара цо: «اللهم إنا نسألك», везан Дела, оха хьоьга доьху, «في سفرنا هذا», хӀокху тхан новкъа дахарехь, тхан хӀокху сафарехь оха хьоьга доьху, «البر والتقوى», дика белхаш бар, хьо реза волу белхаш тхоьгара бовларий, Делах кхерар а, хьоьх кхерар а, везан Дела, хьуна муьтӀахь хилар, хьоьх кхерар доьху оха хьоьга, тхайн хӀокху новкъа дахарехь, дахкарехь. Тхоьгара хьо реза воцург дер доцуш, гӀо белхаш тхоьгара бойр боцуш, хьоьх ца кхоьруш долу белхаш тхоьгара дойр доцучу кепара, боху маьӀна ду-кх цуьнан тӀаккха. «ومن العمل ما ترضى». Ӏамалех доьху оха хьоьга, везан Дела, оха дар хӀокху тхайн дахана дахкарехь, хьо реза вийр верг. «اللهم هون علينا سفرنا هذا». Везан Дела, тхуна атта е ахь тхан хӀара сафар, олуш хилла цо. Тхан хӀара новкъа дахар дахкар, тхан хӀара некъ атта де ахь боху маьӀна ду цуьнан. «واطو عنا بعده». Тхуна оцу некъан геналла хьарчае ахь, олуш хилла цо. Хьарчае ахь боху маьӀна хӀун ду аьлча, и некъ хьарчабе бохург, и бацбе боху маьӀнехь ду иза. Сан хьесапехь гена бу и некъ. Делахь Далла лиъча суна бацбалур болуш бу и некъ, суна и боца хетийтарца, атта хилийтарца, оцу новкъахь нахана хуьлуш йолу хало а, кхега ца хилийтарца, везан Дела, цуьнан геналла тхуна хьарчае ахь. «اللهم أنت الصاحب في السفر». Везан Дела, баккъалла хьо ву-кх новкъа вахарехь, оцу сафарехь накъост хьо ву-кх, я АллахӀ. «والخليفة في الأهل». ЦӀахь тӀехь болчарна тӀехь тӀаьхьавуьсуш верг, везан Дела, хьо ву-кх. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر. Везан Дела, со хьоьца ларло-кх оцу сафарехь хуьлуш болу баланашех, хуьлуш йолу проблемаш юй, хийла некъахь хила нислуш долу халонаш, баланаш, оцарах, везан Дела, со ларло хьоьца. وكآبة المنظر. Манзара адамийн тӀехь гуш долу хьал ду, цуьнан внешний вид дуй, дегӀа тӀехь цуьнан гуш долу хӀума, вочу хьолах, вочу гарех ларло со хьоьца. Ай, оцу некъ баро, и некъ кхечу хьадисехь пайхамар ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, قطعة من العذاب ду ма аьлла иза, Ӏазапах цхьа дакъа дуй аьлла. ХӀунда аьлча некъ хала хуьлуш бу-кх Ӏадатехь дуьйна. Новкъа вахана вар, гена вахана вар, къаьстина атта хуьлуш дац иза. ТӀаккха оцу халонан, оцу некъан халонах адаман хийла, цуьнан дегӀа тӀехь гучудала йиш йолуш йолу ирчалла юй, цо дицкъ барри, тӀаккха я цо дуьйна цхьа хьо гӀелла варри, я цо цомгуш вар, гӀорасиз вар, цунах, везан, وكآبة المنظر, цунах ларло со, وسوء المنقلب. Вочу хӀума карчарех а, في المال والأهل, сан цӀахь бисина болу бахам, цӀийнан охӀлу, иштта со хьоьца ларло, я АллахӀ, вочу карчарех а, бахамехь, цӀийнан охӀланехь. Ай, со цӀера ваьлла лелашехь, цӀахь болчарна цхьа вон болх хиларх, царна цхьа вон хӀума нисделла, со царна тӀекхачарх, везан Дела, ларло со хьоьца боху маьӀна хуьлу-кх цуьнан. وإذا رجع, тӀаккха ша цӀа вогӀуш хенахь, قالهن, иза и дешнаш алара цо боху. وزاد فيهن, оцарна тӀетохара цо тӀаккха. آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. Дукха доьрзуш ду, тоба деш ду, Далла долу таибун бохург, тхо тоба деш, дохко девлла а ма ду, ай, яьлла ледарлонах, къинах, кхидолчуха, Ӏабидун, АллахӀ Далла субхьанаху ва таӀала Ӏибадат деш долчу хьолехь долуш, لربنا حامدون, вай Далла хастам беш. Ай, тхо иштта могуш-маьрша цӀа кхачадарна, шен ниӀматаш Дала хада ца деш дон, цӀа кхачадарна, алхьамдулиллахӀ боху, Далла хастам беш, хас цӀа догӀуш ду тхо бохуш, и дешнаш, آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون олий, и дешнаш оцу доӀан тӀе тохара аьлла цо. ТӀаккха оцу дуьххьалера долу хьадисехь, хьадарехь волчу хенахь, то есть, новкъа гена дӀасавоьдуш волчу цӀахь, ша цхьа хӀуманна тӀе хууш хенахь олуш долу дешнашкахь АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала Деле гечдар доьхуш доӀа до цо боху. ТӀаккха гена новкъа волуша, цо ша деш хила долу вай тӀаьххьара дийцар долу доӀанехьа, Дела хьахаварций цо юкъахь АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала и некъ шайна атта барри, оцу некъа халонаш шайна яйяра бохуша, доӀа деша, и доӀанаш деша, и суннат пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диллина вайна боху. ТӀаккха и сунната вай ницкъ кхочу барамехь Ӏама а деша, вай тӀеховшуш йолу хӀуманна тӀехойшинчу хенахь, тӀаккха и Дела хьагӀа а веш оцу кепара Ӏамийча дика суннат ду иза, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахьа, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.